Somos expertas e expertos en coidar os conductores e conductoras. Por cautela.